Salam sevgili dostlar, yaxşı mısınızlar? Körü vatqan Allah'a Şincan Mısıran Yemek Çek Şirketi Tacdarlıqdaki Ailem Programısı. Mən program riyasetçisi Tlıraba Ablız. Programımızda Şincan Tlıraba Mədəniyyat Taqtış Çeklik Şirketi Çümülü Balla Yürüşlük Məhsulatları, Şincan İdrak Psixik Tərəqiyyat Mərkizi, Şincan Önüm Mədəniyyat Taqtış Çeklik Şirketi birleşmişliyən. Programımızda yana Şincan Əlxumar Məbləqsiliş Çeklik Şirketi və Şincan Abidə Biopentexnik Çeklik Şirketi alaydı qollıqan. Әр сан программызда шындақ сүйімдік бір жүмді сөзін дәуатымыз. О босымы бір бала, бір айылының үміді. Миллионлыған бала, миллионлыған айылының үміді. Біз балаларымыздың артықшылықлары, гүзел тәрәпләрі, яқшылықларын яқшы көріш білен бір вақытта, әлбәт ұланың азыраққаны кәмчілік. Әйіп нұқсанларынымы яқшы көрішіміз вә оны қобыл қылышын үгінішіміз керек. Әр сан программызды біз Әр саға, әр кәсіптікі нәтижі қазанға аталыла білен бірлікті, оланың пәрзәттәр біләс жәріяндекі қызғарлық хикайларға құлақ селіп аттымыз. Әмді өзіміздің пәрзәттәр біләс жәріяндекі нұрғылған суалдырымызға жауап тепу аттымыз. Программызды яна психикалық етекләшеп беріш үшін Синжан Идрак Психик Тарақият Мәркіздің мұбарәк мұалымы алайды тәкіліп білен қатнашты қаршанымыз мұалым. Рахмет. Ондақта бүгін программыз тәкіліп қыған сөйімлік айлы әзалары сады кімді? Бірлікті көріп қайды. Дойынна әгеш күтісі ән көп болған, кейім маслаштырышта алайды ұсулы білен нұрғын қолығычылағы ерішкен телевизия станции балла программы риясетісі Надира Яқын. Мана бүгінгі программыз тәкіп қыған сөйімлік айлы әзаларымыздың мұл сәкініміз шақырып алдық. Онда қоса бірлікті тұныш бақайлы. Яқшы мұдыл Рабада, яқшы мұл мұлым. Онда қоса икра алдық достырымызға бір саламдар алан дейір етімізді. Болды. Икра алдық достылай яқшы мұл мән. Балла программызына риясетсі Надира Ялқон, яны әндәрнің апсы бұл мән. Әндәрчі, әндәр икра алдықчы, сон оқшыш, ұнақ достылай көріп атыды. Яқшы мұл мән әндәр, деп қоянса. Надира менің қызметтесім әмді. 2009 жылдан башлап, біз бір идарда, бір программыда, бір сәхнеде әмдір ясетчі болып түшілдіқ. Кейін әршкеліміз идардан қайтып чықып, өзімізден бір игіліктіклі сәпірімізге атландық. Надира менің айты бір Тырышчан ана, ұмақ әндәрінің яқшы апси, Тырышчан апси. Әңмейім әндәр бұл жыл қанчас кірді, Надира? Әндәр 5-ке кірай деді. Әзір 4 яшында үшіндің құл. Мән қарсам бұл бағын сұр шоқылышып кеттік, шоқылып әк жуашты. Қойтудың үйтілі батыды, бұл өйлі кейді, бешіға, лекен башылан алды дұнда қамен секкен. Шында өзім сұту алды, кеп қымайды, лекен айлыда бәк шоқ. Онда қымма әндәр, маны тұсаң, болмайды, деп тұрса көзің ішчі қарап тұтса, қымызда Апамланың өйбаға ақтайды, қевейімен мені қачан еқтейді әндәр, апамның көзі қачан әндәрді болады әп жүрсі жиделіш күтіме. Лекен бұл әндәр аш қайсы апамның көзі қарап тұрып, майны еқтейді. Мұлма қарам май ақтейді, дейді да, апамның деген түрайлар бұптымын. Сапаның үстіге шықып тақлап тұрып, мұма деп жүрсі жүрсі Жиліқсан бұлуду дегенге оқшайш ішілерден яман қатқы ойынлалайды бұл бала. Демек, азырмышы дақуатыды, тоқтымай бір елені ұруатыды, сәкірайуатыды, тақлауатыды. Чүнкі азыр біз өзара кепкіліп, диқтымызды әндәргі бәмір оқшу, диқтымызды өзің әркіт арқылық татыш керек. Мәмі бам еді, ма сұрында деген үшілі беру атыды. Шынаму, әндәр, есілі кірдіңі олдым, кірмідіңі? Кірдім, кірмідім. Есілі яқшы меке? Яқшы. Яқшы. Әнке әндәрдің үші бір бұғыс ба сілі, білімсі білімсі лі? Бұғаныңыз немі деп бері? Бұғыс ба? Бұғаныңыз немі деп бері? Әндәрдің бұғыс деген бәк тұтталады, бәк яқшы жалалайды, ә? Оның екен біз яқшы көрдіған үші сұңғыңға ұаз деген. Дұрап бері? Дұрап бірімді бұған әдетті өйді? Дұрайды, дұрап берді, дұтталан чәп бірді, менің боламға бұлы, дұрап бері болам.
Менің оғылыма шы 3 жас кіргетші бәк еуашты. Шында қылықы, мен бұ чоң болғанды бәк еуаш балы бұлға ұқшайды деп ойлайтын да, әмді мән көңілімден бәк еуаш өп кәсіке деп ойлымайым әуғыл балды үші. Әсәр әркінірек, дадылырақ болсыке деп ойлайтын декен. Шу әмді кішігі де, елікі еуашты де, бір күн жым ұлтыратты, қызым кішігі де бәк жоқ дей әмді. Әксіте бұла чоң болған сірі 3 жас кіргендекіл оғылым шында шоқып кәтті де. Анекен бір мәзгіл вақты болды кен бұл балының. Чоққын біз шында чырайлық десек му, шында чөндіріп десек му, біліп тұрып байына дейді дегенде күзімізді ғашты қарап тұрып декудыған. Әмді әмі баладым үшінда бір кейпкет боламда балым. Болуды. Мәселен, дәсілі де қанда болды деген жағда, Надираның ама чоқым есіді болушы мүмкін бұл балады ортақ бір екай жоу. Мәселенге, бала әмде айғы чықып отыралайдыған вақытта, біз елікі меніші үгіндіған елікі арбасы ғоттағы ұсып қоймыз ғо. Алдыларға ойыншықны бәсәк, обалы яғы ташылайды. Бұл қазір мүдірілікті бәсіп қара деп. Қыз алдым көдім ұда. Көді. Мәмі көдім. Әнді аста оны теріп, құлығы тұтқызып қойсыз. Тұтқызып қойсыз, оны еңі пәскі ташылайды. Бұл ұйым тәкрар-тәкрарланды. Әнді бай дегендек, Надира дегендек апсыға қара деп тұрып ташылайды. Әнді бұл жағда біз қанда түшініміз десе, ойы, кішік балы жоқ жұмы, азырғы бала бәк яман боп кетті, қара менің көзімге қартып қойып тұрып. Түшкісі бос мәйлі Надира. Менің көзімге қартып тұйып, әліқі шоқ қылып атыды, яки мәндің ғоқықталыш атыды, мені жылық қып атыды деп ойдаймыз. Әмілетті қандақ болып атыды деген жағдан, біз деген бала кішігідің татыплам дүнияны ашы қазуды жу, білмейдіған нәсілі әқіді үздінді. Ашы тоқтымай бір нәсіні егі ташылған вақты әмілетті бала арлық ұлча атыды. Манчылық арлықты мұндақ ауаз шықыткен, манчылық арлықты мұндақ ауаз шықыткен деп, ұ таки ашу арлықны ауаз арқылық мөлтерлей әлейдіған үлік ұқтыдар етілгенлікіні өз есқыл алайды. Әндің тоқтайды. Бұ еді қандақ тұр, апыны жылқылыш, ядадын жылқылыш, чонлан жылқылыш, ұ едің оқықтанышыш. Бұ гепләні біз өзіміз сайлап. Біз қиыршы ватуды о бізілі. Қылуатса. Декен бұ бала тоқтымай немәк ауаз. Мәселен, иғырақ нәсіні қысам қанда болды, енігірек нәсіні қысам қанда болды, юмшақ деп ашта қылды. Сафақ чықылып сәкірігенміш о әмілетті. Азырақ сәкіріп бақсам қанда болды, бәкірек сәкірсам қанда болды деп, бұл дүнияны өзің әрқыл ұсылдыр білен кезіп білмейдіған нәсіні біліп атыды. Бұл бірінші қыл әківаллы. Әнде еңі қандақ әківаллы болды деген жағда, баланың өз бітіліш жәріянда біз тәқмен әнімді адетті үш қытымлы қаршылыш мәзгілі болды одаймыз. Бірінші вақты қаршылыш мәзгілі жоқ, бұл вақ қаршылық дейміз, бұл 2 жаш, 3 жаш, 4 жаш болушы мүмкін арлықы. Бәзілінің 2 жашты башылынды, бәзілінің кейінігі сұрылып башылынды. Яны бірсі әндің балыла, ардың пәнечі, балыла жа қаршылыш мәзгілі, о 7-8-9 жаш. Яны бірсі әндің чинхүнші, яшық бахар мәзгілді ке қаршылыш іштеп. О 11 жаштан башыланса, та ке 18-19 жашқыча дәуірлішіп, дәуірләнген алатта тәкіралыныш мүмкін. Бәлкім шу қаршылыш башылмаса, таки чоң бұлып, ұлғычақлық болған екен ме, яны бәлкім дауан ішім мүмкін шынама? Чоқым бұл бір найты, рахат алатты өтеп кетіш керек бұл пәйтті. Азыр ма мүші бәлкім әндәр балам төт жаш кірген болса, маңа дейқат қыл, маңа дейқат қыл, мән ба, бүтін дейқытың мәнді болсын, дейдіған инкасланылам бізге беру атыды. Әндәр бүгін чашпасуыны бәкчір айлы қып кәтті өә? Шында келешкен бұл күтті. Нәді ясатты кінан чечіне? Нәді ясатты? Әндөр. Чечіне нәді ясатты? Нәділігіне білмейсе жоқым. Ким ясатты? Үйімнан енді. Ха, ким ясатып қойды? Бата. Әй, мүш чашпасуының мүйірді мұнду, қысан пәйіз болды оды, әнді, сән өзен ойылды оңу, дадан ойылды мұ? Дада ойлды, ха, яқшы. Бөз болла, менің чечімді мұндуқ қып қойдайды, ха? Еткенше, бұл өзің кемін өз талайды. Мәселен, мұндақ мәселік масашмаған нәселін қаса алды қып қойсам, апа бұл бұлымды дейдім ол, көк рағым білі әсілді ақыны кейсем ярышады деп, мауын кетуді тұрды. Демек, Надира бұл азыр дойыңлады болсын, май өзі игілік тілі сәпірек атыланғандың бері, асасын кейін масылаштырыш жәді, нұрғылған тордашыланың кей, яқшы көрші кершіп, өзің нұрғылған пинтозлыр бады әзір. Анадыкен, мәмі бәз уақытта чоқым көрме, немілі масылаштырып жәді деп, шында чырайлық масылаштырды. Бұл мәнді бір ықтыдар, чүнкі рәйінге, пасуңғы болған бір гүзәлік қаршы, мәнің бір нұқтығы еткен
вакытта унун деген буну жакшы маслаштыгыл болот да. Демек бу эмди эндер баламда ирсет пакен да шундан калганда, э? Азыраак пакен деп ойлоп калдым. Унундан башка ирсетлер багы деймен да? Ба да. Мен дилсиз го ишкалар кандай башкалан доору айтатын. Мен башкалан доору ашын жакшы көрмөлүк, э, мисалы кызыкчыраак дегенде. Эндер муш мен татып калды. Дадысы катты кеп кылмайды. Отага жерде биришке отуралайды да, факат кеп, кемсиз. Кипи жок, кипи жок эмес. Лекин эндер мага окшош көп-көт. Ашта кызыкчы. Ашта боломойдук доорап берет. Эмне менен дооруялайт эндер? Юлбасланы дооруялам да? Юлбасланы дооруялам да? Мүшүктөн дооруялам да? Яки адамларды дооруялам да? Яки отумелларды, үмүчүк болбаларды дооруялам да? Эмне дооралайсы? Менинче үмүчүк болбаны дооруялам деке деп ойлойм. Кар жүгүшө. Кана кылды о? Доорап бере. Кана кылды? Кар жүгүшө деген кылды э? Анча кана чапышып калды элеге булам, чапышып берип эмне такылдыңга чапышам элеге. Каяка мен чапышып. Мага чапышып бакам мага мага. Мында кып чапышып. Мен бир ай кел булай, мага чапышып бере. Жүзүчө дек чапышып бакам. Жүзүчө кандай чапышыды? Була. Бул же каяды жок буяга. Жок бед бир нерсе жок дейди. Айлык туура жок окшойт да. Шун чапышамайды экен бу. Чапышамайды экен. Куралдарын жок кел. Бул аны Андерян деген дорап берем. Да. Ха. Текше торыйсың. Андерян, мокрады. Андерян деген Давид та була. Ну, булды да булдым бу да. Э, да, да, мокрады да тапты я. Ону деген Андер тумугунан татыптан бус токтумай музыкалан чап берет я. Тутталан чап берет. Айыл кундусы. Тутта чап берет. Тутта жаган жакшы көрөмсө углу? Жакшы көрдүм. Булан менен билен акчаларын айтамсың? Кайсын акчаларын айтсың жакшы көрсөң? Эмне? Өмүр жолу? Ой, өмүр жолу деген юугон бир акчабы? Италайма да коя болот. Италам сошто чоң акчабы? Аңлап баксак буланды билен. Италамсың? Италамсың? Азыр бизге ит берәмсең? Ә, ит берди. Ә, чөсөлөрү. Жолу кесет та баланы бер. Телевизордун авазы биз аңлаямасак азыраак көтөрүп коюмуз го. А кипине кетме деди. Кипине, кипине, чейнден тустум. Бузиде бакчанда тер ваттым гуча. Сукуйу гүлэни ай тадайи. Сан куңа гүлэе бузула авла. Яхши! Рахмет улам! Рахмет! Эштаксын кимге кетип койди? Апам. Койди, яхши. Бай мубарак малым деген кипи найт яхши эмилләшти азыр, э? Чөнки биз эндерге диккат кылмага вактыбызды токтумастан сәкре, уруп, мен сәкрегә чыккандым деген сыйфатны билдергән. Хәзер без бердәм эндер белән параңлашкан вактыбызда бүтән дикты белән без белән параңлашты. Байыкы илыкы, токтымай мидрашлары, путларын типишләре, сәкрәшләре бердәм дә юк булып китте. Шунаку. Димәк, әмде Илки балла нургунга вакытлады өйдө токтумай бир нерсени уруп, чилеп, якыбыз жүгүрөп, ябыбыз токтумай чыгып, апа, апа, апа деген вакытларда амилет у маң бир азыраак дикат кыл деген экен да. Биз нимдан бишим багытса бек чык кеп кылдым бир дамжы мотта деп нургунга дала балким уну бесиши мүмкүн экен. Туура, эгер биз үтүп калсак, чатак чыгыды бир сыймабы каршылаш мезгилде балла маңа дикат кыл, маңа акыйкы мехриңди бер, мени көгүн яна, мени көгүн. Мен миядим мевжуд. Деп миядан михр мухаббат талап кылган, диккат талап кылган пайтыда биз чукум бекрек зехнимизни мушу мезгилге карасак жакшы болду. Анда бу жерде мындай бир түшүнүш болуп калмасын. Диккатымны бадым деп, унда болса бу халыганча бараң чурун кылабасын, халыганча кандай так кудум бакчылабасын эмес. Балки ашныңга диккатны бериш жарыянда бу биздин яны кандай пайтымыз десем, тартип үйгүтүлган пайтымыз жок. Авал халыганча кылып ал. Унда боз 5 кытым кылса, 4 кытым кылса, 3 кытым кылса деп уюн ойнаш аркылык, унун кин буни балам кыгын келген чагда алды менен мага дават, биз манчы кытым кин токтайлы деп туруп, тартип үйгүтүлган вактыбыз нак ашы вакышы. Унун кин баз аталар мында да илки каршылаштырып коймай деп ойлоп, балким сахырсын бек жакшы сахырдын. Унунду мегизде. Ой бек калтыз. Атта бәзе шуна дайды ғой, лақи бәзе дадыла, менің барымда бұлам өріп әткедек ойна өйне. Ич, еп, еппәт дайдыған дек, мұндақ бір нәсіләмі бады. Әмді менің жұбы балаға қата тәсір беріп қойшы мүмкен. Илықи, біз нәті уақытын бері деп келу атымыз, әркелдік мұ, мәлім, дайыр ішчі дә. Шарайт талайды ған алатты.
bulışı gerek. Dadılar, onda biz tamamen buldu. Mesela benim bağrımda, ben bilen biller diyen geplen. Lekin o şaraytta alış gerek. Dalığı çık gidip, kançlık dumulsunuz meyli. Karlada, karnın tüplerde hazır. Kış geldi. Çimliklada, meyli. Biz dadılar bilen balın ekim, uşunçilik vaxtı da dumuluşup oynayışını, küsünaş oyunu oynayışını pek tavsiye kılmış. Mesela, oğullar bulup mu anı bilen oynayanda tolosilik, sılık, spaylık, gəqildiğin ya ki mihmandarçılık mındaq oyunlarını oynaymız. Dadıla bilen kanda oynaymız genç adam. Mesela biz balam dəb mındaq uçak olsaq, dada balına asman qatıdı. Balam, balam dəb. İlik naiti biz, uy balın jıqtı təmü deydiğin ənsiz hərketlənilik başlarını pəsk qılıb, dümbüllərdən, kopal aşınan qılımız. Əməliyyətdə bu təvsiyəlik hərketlər. Nemişqa deyincə da bala ayıda küşünün tampon noxtısını saqlaşını dəl dadı bilən boğan aşınan qılıqı. Biz qoqa kitidğən oyunla arqılıq oynayalaydı. Məsələn, bir-birini besib, çeliş oyunu oynayış. Əndən bu balı, hər qıdım dadıla müftuvası olmaydı, hər qıdım balıla müftuvası olmaydı. Xəstən uhturup qoyuş kerek, uhtubiliş kerek. Bu siliş durmada bala mançilik küştə, mən mançilik Adamla öyrəyəliydikən mən, manından içib kesem, mən qarşı tərəfini zəxmləndirib qoymən, deydiğən biz ilik tarazıda ya ki, birə ölçəmdə qural əsvabda ügütənməydiğən küşünün tamponluqını dəl dadı bilən aşu ərkətlərini qiliş arqılıq oyunusu buldu. Ləkin bu çoxum sorun və şəraitdal iş gerək. Əmdə məsələn, bunda bir əhval badə, nurğun ballarının, bəz ballarının əmdə yində bəlkəm dadılır, yində bu maslıq mümkün. Yaqılımız xizmət aldıraşlıq bilən davamlıq yində turanmaydıqan bu qılış mümkün. Əmdə muşunda ballaq nisbətən bu ballarını, özünün ki, muşu uğullarının bu muyluq işçidə bir partlap durduğan bir küçü bulduqan bu, şunu bir çıxırış gerəkən əmdə minan bilşimcə. Mən bunu məlum bir kitabda okumudum, ləkin qayada dərsliklərdə anlığının azıraq isim kilovatudu. Bunu çoxun bir çıxırdıqan bir pırsat veriş gerəkən də. Bunu ayıldı, məsələn, jügürgən, talağı çıxıb, top tipidiğən deyəndək ərkətlərinin əmrisindən çəkilsək, bu özlükə nəsini çıxıramıqan deyikən, bu əmniyyətdə texin bir sıqılış kəyfiyyatı payda bulgən. Çünki əgər aşındaq dadılır yəndi bulanmaydıqan, yaqıbımızı əmrə bulanmaydıqan balla, məsələn, sırtlı başqıla bilən, akılları bilən, yaqıbımız birə kulublarda top tipiş, jügürəş, yaqı məlik çüşüb, taz qanlıqı dək çip, jügürəb, səkrəb taqlap oynayış deyəndək, sular arqılıqmı çıxırvas bulam duman. Şundaq toluqlası tamamən buldu. Onun ikin yəni, əgər dadı bombay qalsa, bu yədə məlum səbəblər bilən. Yəni qandaq qılış ehtimallığı bağ deyən çəkdə, dəlmüşü 3-4 yaş vaxtıda biz aldın qısandım ilə ki, ilmi cinsiyyət tərbiyyəsi veriş gərək, əndədmən yuqur digən ilə qındək oyunlarını oynaş gərək dedik qo. Bizdən ailəmizdə uruq tıqqanda babanın ya tağısı buluşu mümkün, ya ki bizdən acımızın yoldışı buluşu mümkün, ya ki özümüzdən aki insi, əndin çoğun dadılarımız buluşu mümkün. Əm muşlarının içi də biz Adəm tallayımız. Adəm tallayımız. Tallıqan çağda hər birisi bir dinəməz, hər birisi bir nəsinəməz. Zadiyan şu izçil muşbalığa həmrə bulalaydıqan, ülgülük bulalaydıqan bir ər personajı tallıvasaq buldu. Bu əndin bunun yikayı oxub verişdə arqılı qılıq cinsiyyət tərbiyyələrini, özün oğulbal işkənlikini, qızol bilən qandaq pərqi bədən cəhətdə, əndin mecaz xarəkter cəhətdə şulağı yitəkləsi buldu. Əgər zadi ər tuqqan yox deyib qalsa, hətta məldiki özümüz hörmət qıldığan Çoğun yaşı ki, balıla bağı, bunundan 7-8 yaş ya ki 10 yaş çoğun, biz işçilik qıldıqan ya ki 20-30 yaşlığı toşqan şu balını biz hürmət qısazavar buluş gerek aldı bilənə. Həqiqi ehtiyacımızın dəb, onda bulsam, muşu balığa bilənmişdən oynab verəmsiz dəb. İşqib birdən işkikçi adamını tutuyulub, bu tərbiyyələşini tamamən toluqlab getkili buldu. Tuğulğanda 2 yaşını başlayıb, Ravrus mağınlıqan, jügürəydiğən bulduğu, şu vaxtın paydalınıb, 4-5 yaş qıçı bolsu buldu. Kin, əndin balı üçün bundaq, məlum bir ıqtidarını ügün olğanda, şu ıqtidarı bilən münasibətlik boğan oyunu qaytı oynaşıq üçün unumaydı. Təbii iləm, balam yəni muşlaş oynamda oxsa, başqısı bağmı? Yenilikqi toxtumay intilib durdu. Balı özü bişarət verdi. Pütdeyim, mən hazır, ügünüb buldum, digən bişarətini bəygən çağda, biz yenili saxt buldu. Ondaq olsa, hazır Nadirə bay dediğu, məsələn, əndərimi öydü, bək şox, toxtumay imindirab durdu, əndi dəb. Məsələn, muşundaq əkvallaq nisbətdən, bay Nadirəm dediğu, əndə əndərini öydü, bək şox, hazır bək şox bop gətdi, bəz nəslərdə mən bilən çox qomuşundaq qılıb quldu, digən əkvallan dedi. Məsələn, muşda məsələ yoluqqanda,
сіз қандай бір тарап қылсыз? Бай дегенде келіп, чоңланың үйге барғанда қарап тұрып майланып төкейтіді деген айқал келгенде мен хижил болып кеттім, ә? Дегенде нәрсені дедіңіз. Мұшында айқал астында бәзілер өзінің оңайсыздығын балладан алды, чү? Жоқ. Мұшында айқал қарта, мысалы, сіз қандай бір тарап қылсыз? Бәзі уақытта мен ақиқатан бұның қылған қылықтар қарап ашықты дедім, ә? Өзімнің кейфиятымды контрол қыла алмаймын, лекин кітаптарды оқып, қаншалықты кішік бір видеолар шығатты ғой, мұша бала тәрбиесі деген. Шұланы көп көргенім үшін бұпты сәбір қылай. Мәселен, бұның кейфиятын мен жақсы бір тарап қыла алмай қалып қалсам, мен мұш ашығымды бұрын алсам, бұл бәлкім мен менен техім қаршынышты деп ойладым. Шұныңға әр бір қиындықты балам бұны қысан болмайды. Деп шүнінкі ілми асасын бұныңғы түшендірме. Хаталығы нәді? Мәселен, тұтма деген әсіне тұтқан болса, чоқым деймен балам бұны тұсан болмайды. Бірінші бұл бір қазан болған болса, мәселен бұныңды от күйі атыды балам, қолы қызы, қолыңды көйдіріп алысын, қолыңдың мұнда болуды, қатты болмайды дегенге оқшан ішкіз асласа түшендірме. Бірінші қиттім тұтуды қымасын, яны қылуды, үшінші қиттім яны қылуды қапыған болса, тұрып қойма. Лекен бұныңға азырғы кәйтсе, әмді қыған қылықлары үшін бір бақырап, якумысы бұны едіғе ұрыш арқылық бір тарап қықпақ мүлін. Әмі шоқыл ұсылабыла әл қылатты ма, лекен азырғы кәйші бір қылатты ма, бір жауаплағы ерішен жоқты ма. Тұқты ма үші жәді кіреш қылатты ма, бұл мұс абел не яқым шоқ, сұйын яқшы тәрбиелерін қымет, оның сұйып, бізді пәпілет кәген мұна. Шоқ бұра алады. Оттаған болса, біз бей арам ұққалады. Әм әнсірейімізді. Әнсірейді. Бұл жим тұрмайдыған, бәрінді жим тұрдың. Жим тұрмайдыған, әркет қылдыған, кеп қып тұрдыған, өзінің қиялдарының қылдыған уақытыды бұл бал немешкі жимі тұрды. Айылды бәкі оқып кетті ме я? Дегенде кән, ұрқын мәсілі бам я, деп біз тәсіп түшіп, бұл барек малым ішкіміз, жәп бүгін мұшта бұл қалды, ғол алды, қарамы саттық. Бұл айт әркен өзінің ке, мұши ешілі бұл ұшқы тегішілік әкваллады. Мәселен, бай Назира дегенде бәз қатарлік ішіланы біз өбітіміз. Бұл қатарлік ішіла толырақ нем болды деген жағда ток. Мәселен, балалар ашқан ойға кірмәді сәк кірмәді үші, әрмәлі чекленген район деп ені ұқтасақ болды. Лекен қайсықыл әквал қатарлық деген жағда бұлып мұт тамлады кей, тоқсан жейдіған е бағу, ашыға құлыны тықвеліш немеді бұл түшкінің ішілі немеді деп татлап беқшіғы бек амырақ. Әмді оның кей бір чарысы немеді деген жағда торлады сетіп атқан үстіні еп қойған да бейхаттарлық қапчықыла ба. Әмді бұл балығы түшендірмейлен бейхаттарлық қапчықыны ұяғы селіп әсек қайсықыл әквалі үз берді деген жағда қош менің ұйымда бұл бейхаттарлық қапчығы ба. Апам, чоң апамның өйді чу, қошнамның өйді чу, достымның өйді чу, онда болса, оқшымайдыған бір екелді, онда болса, мен бұйені қизіп бақаймын дейдіған мақыл әквал ба. Шуңа бейхаттарлық қапчығыны қаплығандым о, оның чоқым түшендіріп, мен найт қаттарлық, әмді қаттарлық деген кепіні бұл кеп білмейді, балла білмейді ма. Оның қандай түшендіріміз деген жағда, ауазымызың юқыр төбәлікі білен түшендірмесілен. Мұнда қылып, байжан, деп чу. Өзіміз қып беріп чу, ой, мұнда болды, құлымның мұйе тұқсам, бәк ағырып кетті, байжан, мәт шықыттым, байжан, деп әткен кен бала әнден, ә, бұл тұқмайдыған еке, деп білуді. Түшендің мұ, әмді ұнда қыма, мен бай мұнда болдым, дәвітіп, әндің қапны итіп әсәк. Бала, ә, бұл мен шықылмайдыған еке, деп, мұнда үйгінді өтеді. Қаттарлық десен, білемсе, білмемсе. Қаттарлық деген, мәселен, сен қазанны қызды, қазанны, оның үкен күйі ғатқан ұтланы тұсаң, қаттарлық мұл, әмәс мұл? Қаттарлық. Қаттарлық, әмді түшендің. Неміш қаттарлық? Тәпкері бұл? Отны тұсы қол түп көйдіру. Яқсы, қайнаватқан чайны, апаң мұзылтып оған екен, сән іштісен шынақ қо? Декен мұзылатмыға уақыты дұлам қызық чайнектік чайны сән өзен құйысаң қатарлық ма емес мұ? Қатарлық. Немешке? Қолығы тек қалды. Күйіп қалды үшін оң білән, қойтың қолығы түкіліп кәсе, қолы күйіп қалды үшін ама. Ұнда қолса, апан сұртты бір дүканы нәсіп атыды, ұдылда сіләнің ұйыңла ба. Апан дүканы нәсіп ататты, сән дүканың алдыда бір нәсілін көріп ойнау ататтың, леген елдің үстіңлары сіләнің ұйыңла ба. Жүрдің сән апанды сақылмайлы елдің жүгіріп өтіп кәсе, қатарлық мұ, қатарлық емес мұ?
Шо сөзіміз бәтін, құқым ені құмыған білән, лекен біз іш-әркетті арқылық тәппәсек, бұ әбі үшіні қысан болмайды, қаттарлик деген әсіне ес қылалай деген шына құ. Шоңа ғашы бі қаттар, қаттарлик деген кепләні балдағы бүлдіріш үшін шо сөзің мәнсіне шо ұқымды. Біз өйді мұштыңғы мұнасуәтік болған, маниверче ойынланы ойнавасак тамамен ес қалалайды бала. Айтасы. Нохыз Надира, азыр біз әндерге десек білеледі ғой. Мәселен, отыны тұссан қанмақ десем қатерлік деді. Тұссан болмайды, қолым күйіп қалды деп нұрғы нәсілі яқшы жауап әді. Мұшын сіз қанда білді әгенттің әзімді? Бұ әндер айылда маңбек ярдан үшіду. Мәне ашынақ тәрбейлігін. Орынды құйып, әй, әксі. Мәсі, әлтігәлік чайынан қатысы, әндәрінің вәзепсі жүйішті. Әйлі, үшчіміздің чайынан қатысы жүйді. Өз әкірді, анда бір кішік орындығы ба, оныңғы дәссейді. Анадыкен, қатшы қайнақсымынан құйып берме, суғақ суына құйып берме, анадыкен әндәрге қолуыны баш сәп бақпалам. Қандаққа бәп тұрып, ашынан білдірмән кен. Апаса қызық ке деген ке, азырақ суғақ суқ өліп ерімә, өзіге ес құлдырмә, ашынан суғақ, яке иліман болдымы, яке қызық болдымы дегенлән. Оны жүп болған декен, қачыланы чарқап қойып берді. Ана декен, өй тазыға вақтымды нәлән ет берсе бала? Нәлән ет аттым? Әмиәлі әйтіду, әндәр әйтіп болған екен кеме, әндір қайтым әйтіме, әмді ол суның ішіген әндір шауды неміз қойымыз, шу вақты дұмы, әндір бұл суны құлағыны сеніп, ағзың қысасаң болмайды, дегенге оқшаш ашышылан тәкітіп қойма, әндір кен тамақатке вақтымды енімді тұрма бала, май чәчірап кетеді, чүнкі отпа дегенге оқшаш жұмыш айылдеке кішік ішлердің башап, қайсышынан Енінді туғанттан қанда қылдым мән, емдедім? Тұма дедім. Тұма дедім, емдедім, немешкі тұма дедім? Қызық болғалық үшін, бірегі екі басақ болмайды ғой, бала мә, қолың күйіп кетуді. Абияма кіріпла, әліқе чашына нем қылдыған әсін түтіп, қолыңы көйдіру алдан. Декен бәк батыр кәсе жығылымы даған, декен жығылы баған басаң ба, болады дей балам ағырған болса. Ә, яқшы бөк көймепті, бәк чан тұтмапты. Әнді білу алды, әмішкенде қытым тұтмайдыған болдың, ә? Тұтмайдыған болдың, ә? Бүгін шына яқшы көңілік параналаштыққа. Бәлкім, Надира өзінің көңілді әліқи балы кичік қоғады ке, программыға бәк яқшымасыл шпірен майқалды, жим ұттыран майқалды деп ойлап қаған болшы мемкен, чүнкі бұл әрққанақ өзінің яқшы көріп әйтідіған нақшыларды бүгін тасы қалымы дейді, біз өбек мәжбұрлымы дұқ әйтіп берем мәрқалды дейді бойлыған болшы мүмкін. Әмілетті, мұшының өзі бәк яқшы болды, бәк рахат. Чүнкі бұ бал әмді төт ерім яш. Оныңға маз сәхнеге тұнчы кірді. Тұнчы кірші. Бұның әміне бір қытым ес қып берішке ентілі батуды маңын жоқ. Шоң ашқа ол әнсірештің ауышты. Әтті ке мұшы суының құтылырының мұ, иғызларыны бір-бірсің алмаштырып, еппек батуды. Чүшемді, чүшмемді. Маңын ағзына аның қойсам, чүшемді, чүшмемді деген әсілін ес қылы батуды. Демек, әм мұшының өзі бәк яқшы. Чүнкі мұшы балыда азырық бұлыш тегішлік, қызықыш, еңіліқлағы интілеш деген әсілі, тарқал инкас бүлдіріш деген әсілінің әміз болатыды. Шоңа алды білән, Надира дін, оның декен әндәрдің, айтым сүйіндіғы, сілай көптен-көп рахмет. Бұл барек малымын оңы есіят. Ес қығалыры азы мәстап ойлайма. Әнді Надираның бәк яқшы қыған ері, балының кем ұшу қарсы шуатқан мәзгілді дегітіні бәгіні чөп балаға. Әмра болдым, бәзі жүкім апыңыздың қызыл бұлсызылық майлан темітіп әткен вақытта. Лекен ешқысы ек, ұл чонлаға тұғыр түшендіргіл болды. Лекен ма вақытта балыға әжеп үзімні төкті, яке мені тәртіпсіз балы башқұрды кәдеп, қақ мұндақ ойлап қаламу деп, толысы өзіміздің ұсиятын ойлап, шу вақытта балғы тұғыр еттекчілік қымай, қаттығырақ вақырап қойсам, ұчада бұл қаршыш мәзгілдің найты яқшы өттенмей қалуды. Ұчада мұшы мәзгілләді аныдың ажайып чоң бір сәуіртаққа тәләп қылды, балылағы мекірімізді берішін тәләп қолды, әм диққат әдібарыны берішін тәләп қолды. Мұшы вақытлады, әгер етерлік диққат әдібарымызды бәмеген жағда, қысмен балылады қандақ әквала үз берді деген жағда ағырып қалуды. Мән ашындақ ұшыланы қысамын, сән пәкәт диққат қымыдың, яке вақырап мені
қоқтып, мында бір биарам қылдың, деп, онда болса, ол елік тұйықсыз ағырып қалды, елік зүкамдап қалдыған, нәсіләні бәмісек мұ, қилен кейгісек мұ, зүкамдап қалдыған, қызып кетіліған. Қалмайды, екен өзім биарам болды үшін. Ашқыл әкваллардың әмісі әмеліетті маңы диққат қылы әмсі, мә ағырып қалсам, сән маң қарайсан қоу деп, мұшақ. Бұл ағырып қалдыған ішілі ашқыды. Шоңлашқа қаршы іш мәзгілді әқиқаттан бізін сәвір тақат тәліп қылды. Декен немені тәліп қымайды деген жағда бұл үшіғы қойын етішіне қатты-қатты тәліп қымайды. Мәселен, аштақ ішілі ұлыққа уақытымызда біз сәвір қылыштың башқаны, аш түшендіріштің башқаны, мәселен, да бақырап қойсақ, да Бұлла жоқ, рәңі бәк яқшы тұныйды бұнда вақытта. Шоңлашқа өйді ойнайдыған бір ойынымыз ба. Біздің ойда мұндақ-мұндақ қылмышла қызыл чырақлық әрекет. Бұны қылышқы қатты болмайды. Мұшты қысаң, мен мұшындақ вақырап салым әдіп. Дады вақасын сізге, яке сіз дадығы вақыран эпизод ойнат бәсек болды. Әні мұндақ әрекетлі сейріқ чырақлық әрекетлі. Бұны қылышынан тәусия қылмаймыз. Лекен қылып сынап бақы мәндісең, бір нәчіқітім сынап беқішкі болды. Ол мауы-мауыла деп эпизод ойнат бәсек болды. Әні ені бір әрекетлі. Бұланың әрекетлері найты адды болды да? Әрекетлері әмді ешіл чырақлық әрекетлі. Бұны қысаң біз қош бұлымыз дегендек. Байыз сіз дегендек өй ішілінің қыпериш әмеліетті ешіл чырақлық әрекетлі әчу. Әнден қызлада, яны қайысқыл әкваллай өз берді деген жағда, балам бәк кіче қазан бешіғы балдыр үгініп кетмісін, яке пичақ тұтып сәйт оғырап бәсе қолыны кесу алды дейдіған әндішілен ба болды. Әмеліетті азыр бұ дәуірімізді ұндақ әндіші бейхаджет. Қолыны кесмейдіған балланың мәқсус ашқан бұйымлары ба пичақлары. Шуна әкеп, ұяда әр бір көктатыны кесішімі баллаға айада ұзылықны өлчәйш. Шуның тампонлығыны ескіліш тәрбиесі ба айада. Әндің оң қол білен сол қолынен ке қандақ бір-біріге маслашқан чағда бұ көктат кесіліду дейдіған нәзіләні өзі ескіл алайды. Шуңа ұйчағда артық вақырап кетіш, яке артық әнсірап кетіп, балыны ішкі бұйырмасылық таза тәусе қылынмайды. Оның деке малымазыр әндәр мұна қылды да, әм құтының ке ағызыны жығмақ дей. Әмді нұрғын балларда мұшта кетік вақытты да, елік бір кетік нәсілінің иғызырны. Бір кетік бір нәсілінің мұна қылық, чатмап қойған нәсілірні. Жығыбелеш, оның үкен ішкі аңшы қығылық қын сені болдыған мәді көсе. Оның ұшында бір қыл дәсі ба кенде, ортақ бір алайлыкен бұл әмі балады. Бұл бұланың дүниядың қызып атқан байлығы да, әмді чоң-чоң нәсіләні қолға патмайды, кіші-кішік нәсіләнің түріні жиқ алетті қолғы патқызалайды, әндің бұл ойлышыды. Бұл бұядайлығы әмі нәсі менің, дүния мен үшін чөгілейді дейдіған аң болды бұлады чоқ, ашу 0 яштын, ашу 3-4 яш қыча. Шу вақытта әндің бұл нәсіні мен өйге әкесім, бұл ең ойлады, немішілен қылалай мен бұл нәсі де. Өйгі баған кен қанда қылағымен. Бұл жағда әмді ана яке дада кіріп, яңчықтыкен әсілің лабылан, біз мұндақ әсілің қыппақсақ бұламды одап, бұның түрлік ұйылырына ойнасақ болды. Әндің бұл ед ені тәртіп ба. Онда болса бұның әсіліңі қайсы вақыт алымыз, қайсы вақытта аммаймыз. Кімненкені алымыз, кімненкені аммаймыз. Еріштің бұрын рұқса сорамдық, сорамамдық деген тәртіп қайдының үгіт өткілі болды. Демек бұл азыр бүтін құтыланың еғізіне жыққаны құды деңіз бойды сәдәптінен ке құрылысы жыққанда кезгетті бойдысты да. Найты яқшы бүгін мұшы ұмақ 4 яш, 3 яш, 5 яш тұрсы да бұп мұ, еңі бір қаршылыш мәзгелі кірдіған дәсіліп ке, вақты деке балалар тұрсы да бәк яқшы параңлаштық. Әң мұйымы бүгін программымызға кәген Надир әгім көптен-көп рахметімізді бұлдырмыз. Ұмақ әндәр шында яқшы біз ол сәкілән жұрыштырып, өзінің дүниясыны бәк көңілді көткіз отыды бүгін балиеттің. Мән ойым кеді құмыны рәтлейдей, апа деп, рәтлейдей. Ой, бәк яқшы ма ол. Түн әмін әсін нәқт жай-жай қойып, мәсен көк ғаның сейвітінің ішіге аутым әлірдің саған болса, андақ, мәсен сейріқ ғаның сейвітінің ішіге машинлат тұрды. Ол ішкісіне алмаштырып әсен, ең онмайды. Алан декен, мәсен менің кемлерім ба, әмді адапты әмі өйрәтіп тұрды, андақ, мұнда қойып қойған болсақ мұ, апа, а чапының жайық әп сәвәт. Апа, ашқышын алды ұмы? Нечен өте адамы? Апа, маң әз телефонан алдамы түнлейді. Әттайлық менің аштаққа өте бәбек, алдырақсан, асан әсірімді жүтіріп қоймай. Некен ма әндәр, әр бір қетімді қапты сұғымашыңғы чыққа вақытлада, әш мен тәкістеп тұрды. Бәк яқшы адеттір бұл мұның. Айтшылаштырыңмыш адеттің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 
Мен сәл мәсул булай дип ойлагам. Аштан уйы ба булды. Унда булса, бу эшләрне мен кылышым керек дигән уйымы ба булды. Буны изчиллаштырсак булды. Әмди баллага без кайда тәртип үтәбез. Мәсәләнгә, пайпыгыны нәгә салсаң, киемеңне нә куйсаң, баш тарафкә нимә куймыз, аяк тарафкә нимә куймыз дип. Мушлак үгәнгән балалар, үгитилгән, мәшкләндерилгән балалар башлангычтан 2-3 еллык чыкканда кене генеп китеше мөмкин. Унда булса, буны нимә шәкелләндерде дигән чакта, мәсәлән, айлды балы шунда кылып атыды. Ләкин атаны унда кылмады. Орындыкның төбегә халганча чапыны ташлап койды. Улар үзләре җайы куеп бирәмсә, бу, бу кичек балаларга тәртип үгеткән вакытта мен шунда кылып тикәмен. Хәзер атанам җайы коймай атыды. Унда булса, мен чоң булдым, коймасам булды дип, кене генеп китәдгән мәйфаллар булды чу. Шунлашка бу ярда атана шу үз хәрәкәт аркылы бер дәфтерне саклаш бек тәвсия кылына. Ну ники мен бер нәрсәне бек яхшы икән дип ойлдым. Мәсәлән, байлык уенчыкларны үз рәтләйди, үзенең бер тәвә җайы бар. Һәм дә 3 яшьтән килгән балалар үзенеке бер мәгълүм бер тәвәлек туйгысын издәй икән ул мәгълүм. Шунда вакытларда нургын аталар, мәсәлән, азырго, мәсәлән, шәһәрләшкән аиләдә, бина аиләдә асасан балаларның үзенең айрым ятак уе, яки булмаса айрым бер уенчыклары, китаплар тызылган үе бар. Мәсәлән, һәм дә ундак булмаган шарайтымы? Еш булмаганда езлада бер өйнеңке, бер дәрезнең бер булыңыны. Тугра. Яки булмаса, базардан кием шкабы әкелдегән иктисады булмаса, мен дәймәндә чирайлык кардон ешикләрне, рәңлек балла яхшы күрдегән гүлле кагазларны чаплап, бу синең кием сандыгың. Бу синең уй нәсләреңне салдыган сандыгың. Маныңга ишталларыңны салса, маныңга майкыларыңны салса, ойнаган уенчыкларыңны яки яхшы күрдегән китапларыңны ма дерезнең мәйерге тызсаң булды дип без бер яны үзебез көз типеришмиз керәккә. Һәм нургын аталар бу нәрсәне көз типәмәйди. Көз типәмгән икән балалар у нәрсәне уякка, бу нәрсәне буякка ташылса, сән нәрсәне калайым кан койдың? Жыгыштырмадың? Җайы коймадың? Балалар уның җайының нәрлегене белмәйди. Тугра, тапалмайды. У бәлким киемне сага яны шуның җайы дип ойлыш мөмкин. Без уның алды белән шуның орны ни? Җайы мия? Дип көз типәсәк, уның динкен бәлким әмма балалар бәлки акыллы өзнең орныга апырып куешне үгүнеш мөмкин. Шулай гына. Туура, ха. Булды бүген шундый яхшы көңеллек сөйләштек. Аң мен әндәр хош булды мөкна. Әмди мукапат буен бердә йөри келди. Булды программасының ахырда умак әндәргә рәхмәт, Надирәгә рәхмәт. Сезгә азрак көңел согымыз ба. Ниме ул? Бу нимде? Мистран, әндәр баламга, балалар яхшы күреп ятган мистран кызлары. Вау. Чыкмыкя? Аннан кин безнең чүмөлөнөнки, мына шу Тайландта импорт кылынган каучук илеме ишилтилген балларныки эмульсия ястыгы. Мондан башка безнең аң яңа мәхсулатыбыз булган балларныки калций синик ичимлиги һәм көп хил витамин ичимлиги. Ди, буйдырын үсүп тамакта жи. Андан Надиранын сумбул чашларга амра булыш үчүн алхумардан жигди илеме чаш асраш мәхсулатлары кабул кылган. Анын бу идракнинки аң яңа мәхсулаты булган бисим ини хилти шамрайы сизге соқулду. Анын аң көңүлдүк нерсенин бири идракнинки айлыбый кумтакты оюн картасы. Буну чокун бир айлы кишилер билип берип ойнушуңларды тавсия кылабыз. Кумтакты аркылуу балдын ички дүйнөсүндө ойлоп аткандарын эс кылып болду, мубарак маалым өз жетекчилик кылды. Ондон башка яна чакмак тезлигинде үгүнүш усулун үгүтүдөгөн аксыз мулазамат. Бир чак нерселерден берип аттаңар, анда рахмат дегине. Сагынып болом оглу. Анда кош болом. Сени көрүп бүгүн бак кош болом. Болды деген программыз шинчилик көңүлдүк тамамлашты. Эндерге окшош умак балдарыбыз көрүнүштөн айт кепсизде көрүнгүнү билен, буламыш кепсиздиги билен умак. Чүнки биз балдарыбыздын артыкчылыкларын, уланын жакшы тараптарын, чырайлык жерлерин жакшы көрүш менен бир вакытта эң мөһими уланын азыраак жетерсиздиктерин, баазы умак кепсиздиктерин, шоктуктарын чоком жакшы көрүшүбүз, кабыл кылышыбыз керек деп ойлойм. Бүгүнкү программабыздын экран алдындагы досторубуздун чоком эс кылгандары аз эмес. Келер аптык программабыз кечейли. Хайр хош. Хош. Аналар издеген сүпөт. Балалар тешна хушаллык. Şenç, muhabbet, çümül ailesi de. Ana muhabbeti en saftır. Çümüle balana yüş asra soğatlık yürüşlüğü. Çümüle. Hazır ki zamanda kim çiçek yilim çapıdı? Çiğdi yilimi çarşını ozıklandırıp callık kılıdı. Yilim çaptığında teşhir çıkmamdı. Biz küçük vaktimizde çepip çıkıp gidiyorduk. Әнсірмән, мәні бүгін жиғді елімей бәк құйрықмай заманғы маслашты. Жиғді елімей бәк құйрықмайдан ішіләнген
ən xumar çəş ozuqlaş gövhəri çiçəğinizlə ozuqlandırıb, çəşin canlıq qaqraq qılıdı. Yerliğən çəşini əsləgə kəltirib, təbiylikini qoğdaydı. Cigdi yelimi və qoyruqmay bilən çəşləriniz qaytının canlansın. Ən xumar cigdi yelimi, qoyruqmay çəş ozuqlaş gövhəri. Mənə mənə balla, abi də qazlıq soda suyunu muz bilən təmizlətirsiniz. Bək beyzi. Әр бір жүтінді сізге оқшымыған тәм тұйғысы ата қылды. Қанмамсы?